mɔni. Bi kɛn a lat individual people di ci lar ɣöö canɛ lat ɛmɛ canɛ jɛ lat. Ɛnɔnɔ. So ɛn tämɛ kua go̱r ɣöö ba bɛ lar kɔn ɛn ɣöö ca lat contribution kä ca jɛ tok. Ala ɣöö mi ji̱ ram mi te lɔcdu kɛ ɣöö di luäk kä min ci rɔɔdɛ lat rɛy muɔ̱ɔ̱n kä Gambɛla. Bi ɛ jakä your WhatsApp number. Cɛn bi lar ji̱ ɣöö i̱ ŋa̱c ci lɛ bɛ kiɛ ca lat promise, but bi ɛ jakä your WhatsApp number. Bä ji̱ ben, bä ji̱ wä mat kä jɛn page ca tok kɔ. Ala nɛ kɔn karɛ cucä mi di̱i̱t kɛ jɛn ta̱a̱ ɛ cä lat pan. Ɛn ɣöö thilɛ kɛ kuak tin kun a ro̱diɛ la luäk kɛ kɛ. Ci nɛy ti ŋuan cikɛ duecä kä pan ɛlɔ̱ŋ dee duɔ̱ɔ̱r dee jɛ tok. Duŋni ɣöö ci ɛn kuäär kä community. Latdä kɛ luaak Kuɔth. Ɛnɔnɔ. La ɣöö thilɛ role kä community. But mi ci duɔ̱ɔ̱r ben individual ci mɛ cɛ ben ɛ la mi luni do̱r kä cɛ jɔɔc i̱ thilɛ mi lɛl kɛ. Ya, dee ram mi ci lɔcdɛ dɔ̱ŋ ɣän ɣöö bɛ duɔ̱ɔ̱r lat dee duɔ̱ɔ̱r dee jɛ lat. Ci kɛ mɛn ci nɛy din ci ro̱o̱diɛn lɔcdiɛn dɔ̱ŋ ɣän ɣöö bikɛ luäk kä mɛn jɔɔc i̱ tuɔɔk. Ci nɛy WhatsApp group ca jɛ lɛp, bi rɔɔdɛ lar ba jɛ mat thi̱n. Kä thuk duël tin jɔɔc i̱ thul bä. Ŋuɔ̱t ni thim ni duɔ̱ɔ̱r thi̱n, ci kɔn, ci nɛy ɛ ɣɔn. Guäth ti kɔn ɛ ca nɛy dap thi̱n, ci nɛy duun a ci nɛy ɛ tok kɛ ɣɔn nɛy ɛ. Kä mɛn ni ɛn gua̱a̱th ɛ jɔɔc ɛ ca, ci na ro̱o̱diɛ ruɔl thi̱n bä, thip raan duun ɛ thi̱n bä. Mɛn di̱t ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö la jɔɔc ɛ dee na ro̱o̱diɛn mat la community kiɛ Nuääri. Ɛ ɣöö kɔn raar ɛ canɛ ben thi̱n ɛni, cikɛ kɔn diaal ci cop raar ɛni. Tëëkɛ ram mi ca moc buɔ̱n in te rɛy köörä mɔ, kä dɔ̱ŋ thilɛ ji̱ wat mi dee ji̱ mɛ naŋ duel wal, mi dee ji̱ wä kɛ wäl mi dee tom ji̱. Ko thilɛ ji̱ ram mi dɔ̱ŋ ci ben a ro̱o̱l ɛmɛ, mi dɔ̱ŋ kua yio̱w la jek ɛ thi̱n. Kä dɔ̱ŋ ci ciɛ muɔɔri ri te piny kɛ ji̱ kɛɛl guɔ̱ɔ̱mi, dɔ̱ŋ ci ciɛ kɛn ji̱ dee luäŋ kɛ tuɛt. A jɛn luɔt unity kä mɛ ku kɔn rɔ̱da la mat kɛ jɛ ɣöö banɛ tekɛ unity mi jɛ jɔɔc i̱ tëë mi ci tuɔɔk. Ŋa̱c jɛ ci ri̱wdan bä cikɛ dual bä kɛ ta̱a̱ la jɔɔc i̱ la ŋɔak ɛ ruɔl kɛ kɛ kui̱ rikä. Kä bɛ bɛ te tha̱a̱ŋ nath bɛ wä luɔc ni ro̱o̱diɛn thi̱n ɛ ɣöö bi kɛn kɛ wä use ɛ la nyɛ riäŋädiɛn. Ɛn ɛmɔ bä cɛ nɛy ti ŋuan cɛ kɛ jakä ja̱ dual. Kä ɣöö ci raar rɔɔdɛ bi la̱th kä mi ci bi wä pɛn kä mɛn kua duɔl lɛ thiec kɛ jɛ. Ci bi give up ni kɔn kɛ jɛ duɔ̱ɔ̱p i̱ ci duɔ̱ɔ̱p ɛmɔ. Banɛ continue kɛ mi luäk kɔn. Bi Kuoth kɔn la jiɛc ram mi gɔaa. Mi bi lat ɛmɔ bi jɛ wä lat. Yɛn ji̱ Africa ti la ŋɔak ɛ la̱th kɛ tet kädun. Ɛ cieen ɛmɛ lɛ yɛ raan ɛ wi̱i̱ a nɔŋ rɔɔdɛ mɔ. Nyin lieth ti ciek ɛ nyin lieth ɛ ti̱n mi wi̱i̱ rɔɔdu luɔc thi̱n. Bi jɛ ŋa̱c ɛ ɣöö ɛ lia̱a̱ tuɔl kɛ ŋɔak ɛ jɛ ɣöö bɛ rɔɔdɛ riɛdi. Ya mi wi̱i̱ ɛ jek i̱ ci riaŋdu cɛ ku ben kɛ kɔr kä mi ci kɛn ɛmɛ. Ya bi lia̱a̱ jɔɔc i̱ lat kɛ mɛ bɛ rɔɔdɛ wi̱i̱ a ri̱t ɛ ji̱. Ya cäŋ bikɛ cam ala wä tɛth lɔcdu kɛ movement ɛmɛ. Later on ci ŋɔak bi wä gɔw ɛlɔ̱ŋ. Raan ci rɔɔdɛ no̱o̱ŋ lam kɛ mi jiäk mi cɛ kɛn ɛmɛ. Ya ɛn ɛ jɛn ɛmɔ go̱o̱r ɛ ba kä live kɛ jɛ ɔ bä ben update ni kɔn ɛ wä yɛ ca program ca pi ca jɛ ka̱m raar kä WhatsApp. La wä ca contribution ca jɛ tuŋ ni thiaŋ. Ni nathin. Ɛnɔ kä ŋot ɛ kuɛ continue. Mɛni kɛn yɛn ɛ din jɔɔc i̱ la individual thuk dueli. Mi tëëkɛ mi ca tuɔk thok duelun, please cu jɛ ignore. Manɛ ti du thi̱n. Kɛ mɛ ca tuɔk ni bɔ la wee ci gaat Nuɛri ro̱diɛn mat kɛ jɛ bɔ. Ŋuɔ̱n ni bɔ kɛ mi länh ti du länh jɛ thi̱n. Ɛnɔ. Canɛ nɛ kɔn canɛ kɛ guil. Canɛ nɛ kɔn canɛ kɛ guil. But cikɛ lat mi di̱i̱t ni jɛn mi gɔaa lo̱ŋ kɛ ɣöö ca wä Kuoth cuŋä. Ɛ la Kuoth cuŋä la jiäk kä mɛ cuɔ̱ɔ̱ŋdu. Kɛn kɔn a go̱r a wä kɛ kɔn i̱ dee nyieny kɛ na kɛ 2025. But ca kuɔk thi̱n kɛ jɛn kuɔk thi̱n ɛn ci kɔn a ŋa̱c i̱ ca kuɔk thi̱n kɛ jɛ. So ɛn ɛ dhual kua woc ɛ la lar kɛ ɛ dhual kua woc. Kɔn nɛ dee la ji̱ luaak Kuɔth, I know la nɛ lat kɛ i̱ do̱r i̱ yak jɛ kɛ ciöt yuɔth malä kiɛ gat diaal ɛ Nuääri tin ci wä luaak Kuɔth. Ka̱n kam ni jɛ ko̱r. Mi ca ka bɛ tɛth ram bi lar i̱ gat luaak Kuɔth diaal i̱ ka ciëni cikɛ na pal ko̱r. No. Kɛn ni ni kɛn ko̱r ni kɛn ni ni kɛ raar. Ɛnɔ. Kɛ ŋuan i̱ wec kä kɛ ŋuan i̱ döör. Dee kɛn pal, dee kɛn Kuoth, dee kɛn a pal kä ŋot ɛ bä. Mi ci duɔ̱ɔ̱p ben ala ko̱r dee kɛn ɛ tɛɛr. Ya kɛ kui̱c ɛmɔ mëëdan mëë yakɛ ji̱ Juuc kiɛ ji̱ Ithɛrɛl. Ɛ do̱r ɛ nyieeny kɛ kɛl ɛ ji̱ Pɛlɛthɛth. Kɛn kɛ pal ɣɔɔ ip nɛ baba näk ɛ nɛ ji̱ Kuɔth. They fight for their right. Kä ci Kuoth cɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛɛl kɛ kɛ. Even today kɛ kɔn nɛy ti ci Kuoth ci lɔcdan ci kɔn ɛ kam Kuoth. But mi ci jɔɔc i̱ yak kɛ kɔn ya dee Kuoth dee cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛɛl kɛ kɔn. Mɛni mi ti di̱t i̱ jɔɔc i̱ ca rialikä ji̱ kui̱c mi dee kɛ thil power mi dee kɛn ɛmɛ lat kä kɔn. Ya cikɛ mɛ jɔɔc ɛmɔ ni täämɛ power yɛn kɛn ɛn i̱ jɔɔc kä bi ku li̱k ni kɛn inɔ. Bi ku li̱k ni kɛn inɔ ci kɛn bi wak kɛ ciöt Jesus ci kɛn bi wak. Ya kɛn mi ti di̱t tëë dhiɛt kɛ nakä kɛ mɛni ɣöö tëëkɛ thɔr biɛli ti dee ci ca lo̱o̱t ni kä wi̱i̱ cɔal i̱ di̱i̱m ɛmɔ. Bi kɛn diaal fail, bikɛ break down kɛn kaarikiɛn ɛmɛn ɛmɛnikiɛn kɛ ciöt Jesus. Ya thilɛ duer i̱ canɛ lat kä kɛ. Ya kä thilɛ bi canɛ dui̱r kä kɛ. Ba ci kɛn ɛ kuɔk thi̱n. Ci kɛn ɛ kuɔk thi̱n ala ɣöö cikɛ ro̱diɛn kulɛ lɛl cikɛ mëëdan mëë ti nɛy dee wec. Mi tëë dho̱l i̱ pua̱t kɛ lo̱ŋ la cucɛ lo̱ŋ kɛ dhɔl ɛ kɔ̱kiɛn. Ɛnɔnɔ. Mi ci dho̱l cɛ ji̱ puɔ̱t la ya cieŋ ɛ jiäk ɛlɔ̱ŋ ɛ jɛn ci kɛn ɛ kulɛ jiäk ɔ la ɣöö cɛ rɛ mi. Cikɛ ru jiäk nɛy di kɛn kɛ puɔ̱t la ɣöö they can do whatever they want. Ya, ɛn ni kɛ kui̱c ɛmɔni ɛ Kuoth a cuŋ kɛɛl kɛ kɔn, ɛmɛni kumɛ mɛ la go̱o̱ri dɔ̱ŋ dee wee rom kɛ kɔn. Ya, bɛ lɔcdiɛn bɛ jɛ tuac. Bikɛ cuɔ̱ŋdan ɛ jɔɔc ɛ ca kuɔk thi̱n bi kɛn ɛ nɛn. Ya, kɛ kui̱c ɛmɔ ɛn ni liak a te Kuoth, ɛ Kuothdan a ŋot cuŋ kɛɛl kɛ kɔn. Kɔn i̱ diaal ɛ la ji̱ luaak Kuɔth canɛ continue kɛ pal. Ya, tɛr ko̱ru rɛy palädu. Ya, kä ŋot ɛ tɛr ko̱ru kä front line. Ya, kɛ kui̱c ɛmɔ ci lɔcdä yɛ tɛth, let continue supporting our family back home. Ci näk ɛmɛn cä lan ɛ wen. Ba kä live kɛ bä kɔn ben update kɛ kui̱ luäk ɛmɛ cä lat pan ɣöö dee jiɛc nhial ɛ Nuer community. Tin kulɛ jɔɔc i̱ te nhiamdan diaal ɛnɔnɔ. Cɛ jɔɔc i̱ kɛn ɛ rɔɔdɛ ni lat kä thilɛ gua̱a̱th bɛr mi ba ɣɔn i̱ ba lip i̱ kɛ ɣöö bi action ɛmɔ cɛ ben i̱ bɛ ben. Kä mi dɔ̱ŋ ka lätdɛ bä kä dɔ̱ŋ ka lätdɛ kɛ ɣöö dɔ̱ŋ tekɛ kɛ pek naath ti dɔ̱ŋ lɛt kɛ kɛ. Dɔ̱ŋ ken i̱ diaal i̱ cop rɛydɛ ka̱n ani liŋ. But buɔ̱n ɛn ci lar ɣöö yes i̱ ci na bi lɛ liɛp Kuɔth alɔŋ. Ca lat ca jɛ tok WhatsApp number bi jɛ lar. Yɛn in ti wi̱i̱ni ti kɔ̱kiɛn cikɛ ji̱ Australia. Amäni ji̱ Europe ya nɛn nyiman ani nyan thɔr. Ya tuɔk aladun guɔmi. Ɛnɔ tuɔk aladun guɔmi. Ŋuɔcɛ rudun kɛ page guɔmi banɛ communicate kɛ how duɔpɛn ba ŋuak ba kɛ jek kɛ kɛ. Ti ba gaat kɔn ba kɛ wä lor kɛ. Rɛy köörä tekɛ thi̱n. Ya kɛ kui̱c ɛmɔni ɛ jɛn mɛn ba kä live kɛ jɛ ɣöö bi WhatsApp number bi jɛ ŋun ba jɛ wä man kɛ jɛn group ɛmɔ. Ɛnɔ kä bi ji̱n a ram mi ŋa̱ckɛ bä ca bi bam ni nɛy diaal rɛc bi ji̱n a ram mi ŋa̱ckɛ mi ci WhatsApp number ci jɛ ŋun bä. Bakɛ ji̱ contact kɛ nhiam mi ji̱ ram mi ca number ŋi̱c. Ba ji̱ kɔn contact kɛ nhiam mi ɣöö ji̱n ŋa. Ko kɛn juɔr bä dee kɛ ro̱diɛn ni liam rɛy page bä ɣöö. Ya ram mi go̱o̱r ɣöö bi contribution bɛ thil wal dɔ̱ŋ ben ji̱n ko bi ben observe ni mɛ lɛ rɔɔdɛ. Rɛy group bä. Wä kɔn a gua ci kɛn a wä ni dee kɛn a luɔc thin. But gɔw kɔn ya diɛ wä jɛ nɛ mɛn tɛ ɛn bi wä ku wiɛ ni wä jɔ wä gi̱i̱l a mɛ ci ko̱r ŋuɔk puɔk thin a dee. Cɛ mɔn bä ti ŋuan nyɔk a ben ja naŋkɛ. They try to take their land back. Kä now cikɛ lost ni more. Land mi thilɛ land mi ca mac kä kɛ Gambɛlɛ land. Guändɔɔnɛ nɛɛni diaal. Ci land bär. But gua̱n jiäkni mɛn cikɛ kuɔk mi jiääk. Ya. Diɛw jɛ ka wurä kɛ gua̱n jiäkni diɛn kɛɛl. Kä bi ku wiee ni ɣöö jɛ ɣöö gil ɛmɛ ci nɛmɛ kuɔk thi̱n ɛ kä ci kɛn ɛ luäk. Ci yio̱w kɛ bath kɛ yio̱w tin pɛy kɛ kɛ. Ni mi ci ram ɛ näk kä ba ji̱ pɛy kɛ yio̱w danɛ. Ya, ca wä rial ɛ jɛn gua̱n jiäkni mɛ nhiam. Kä rial ɛ jɛn tuk dui̱rɛ mɛ nhiam. Ya, ci yio̱w cɛ kɛ bath kä wä jiök ɛ kɛ yio̱w tini, yio̱w tini, yio̱w tini, yio̱w tini. Bi wi̱nɛ mɛ wä lɛt kä Nuääri bä ji̱ pɛy. La ci ku la Muslim ni ti na Christian ni ɣöö mi ci Christian ni näk kä ba yio̱w moc kɛ yio̱w ti ŋuan. Ya, a ku wä lɔcdiɛn. Ya, kɛ kui̱c ɛmɔ. Ɛn ni ɛ liak a te kuth, ci bi nɛn kɛ news ni lɔŋ, but wä kɔn ɛ gɔw ɛlɔŋ, rɛy muɔ̱n kä Gambɛlɛ kɛɛliw. Area ri tin ci ro̱ŋ thi̱n, ya, we good. Ci yiëë ti ŋuan bä cikɛ jiɛɛn, but gɔw kɔn. Jɛn ɛ la tuɔɔk mi cɛ ro̱ŋ. Ya kɛ kui̱c ɛmɔni lɛ ka te Kuoth bärɛ ku wec kä live. Jɛn ɛmɔ bä kɛ ɣän banɛ jɛ ku share bä kɛ bi nɛ kɔn ɛn jɔɔc i̱ go̱o̱r raan luäk. Dɔ̱ŋ thilɛ gua̱a̱th i̱ bi luäk dukɛ jɛ. Ya bɛ page ɛmɛ bɛ jɛ bɛ live ɛmɛ bɛ jɛ wä jek. Ɛn ɣöö let come together. Kɔn number i̱ di̱i̱t ci kɔn number i̱ di̱i̱t dhɔriɛn yak kɛ kui̱ kɛ thil kä ɣöö thil ɛmɛ käm kɔn ɛnɛ kɔn. Ca kɔn dee yak ɛ jɛn dhɔr ɛ tɔt ɛmɔni te dan di̱i̱t ɛlɔ. Kɛ kui̱c ɛmɔni liak tëë Kuoth bɛ rɔɔdä ku wec kä live. Go̱o̱r nɛy puɔ number ikun. Yɛn nɛy ti ŋäc nɛy kɛ ɛn amäni ram ɛ dɔ̱ŋ ci raan ɛ ŋäc ɛ bä. Kä nhɔk lɔcdu ɛ dee i̱ luäk kä jɛ luäk ɛ lɛ rɔɔdɛ mäni luäk ɛ go̱o̱r kɛ mäni. Ɛn ɛ no̱o̱n ɛ puɔndu. Mi ci nyɛ dhɔl ɛ taŋ ci jɛ jek bä. Di jɛ kam puɔn number mi ji̱ ram mi te kä Minnesota di jɛ kam puɔn. Kä mi ci gatdan ɛn yɛn a nɛn i̱ ciaŋ a te kä live pay ben kä US bä cɛ number ti ŋuan cä kɛ ŋäc. Mɛ la nin kä live kɛ cäŋ lär kɛn a wäär ya dee kɔn dee yɛ ka̱m phone du kiɛ dee yɛ contact me your friend on Facebook. Cɛn bi la la ni individual people along. Bä ku pek kɛ kɛ nɛy da̱ŋ rɛw ɛ tɔ̱. Biɛ jak phone du biɛ ni ram ɛ ŋi̱c mɔnɛ kɛ kɔn nɛy din pay kuɛn ɛ ta̱a̱. Bi kam your information ba you add kɛ group. Kui̱c ɛmɔni liak a te Kuoth. Bia tekɛ mal. Canɛ continue kɛ pal. Kɛ Kuothdan ɛn ŋäcɛ guay ca kɔn jölä kä a ŋot kɛ mi cuŋ ɛ kui̱dan. Kä ŋa̱cɛ jɛ thilɛ gua̱a̱p bɛ wä thi̱n bɛ ŋot cuŋ ɛ kui̱dan. Kui̱c ɛmɔni canɛ tekɛ mal ci kɔn liŋ bä tiɛn kɛ pastor mi ci jiɛn rɛy ko̱ri pan mi pastor yɛn. Pastor mi cu kulɛ bɛ lɛl i̱ ɣöö i̱ ba ti jiäk kulɛ ben a duɔl kɛ dhɔrɛ. Ti ci ro̱diɛ luɔt kɛ dee pastor lat ci Kuoth ɛ bee. Cɛ duɛrɛ cɛ jɛ jek. Kui̱c ɛmɔni lɛk a te Kuoth canɛ tekɛ mal. Bye bye. Share it.